teman-teman, jumpa lagi di video aku, Aira. Kali ini kita akan membuat ice slime. Tapi maaf ya, nggak ada bahan-bahannya, jadi pakai make up. Ini gelasku. Ini gelasku. Ayo membuat ice slime. Iya. Ini jusnya. Cering. Ini mesesnya. Ini mesesnya. Lalu dan mesesnya. Cekring. Mesesnya. Pakai ini. Pakai ini. Pakai ini juga. Pakai ini juga. Pakai ini. Oke, teman-teman. Kali ini kita akan membuat ice slime. Ini bahan-bahannya udah ada, terus tinggal dipakein Yupi. Ya. Selesai ice slime-nya. Ya. Oke, kita coba. Enak. Enak. Kalian coba bikin ya, tapi jangan beneran ya. Ya. Itu gituin make upnya, nanti dimarahin mama kalian atau ibu atau bunda. Oke? Atau Assalamualaikum.